Pli juzei gwelet nem gleo neve o ton da Barzaro, an oa ket c'hoaz koste Kemperle, a gwire ez o bet pen kenta pa oa bet krouet ti ar bro Kemper, min na o c'han c'hwezeg a bevarugen, setu koz dija, a gwire an drazen eus diga sed startigen etre tout an dut, hag nem an aout gwelloc'h an eil egile tre an dansou, ar musik, ar skolioù a gal, deus goudeze zo bet un ti bras zo bet savet, hag kenderel a ra da veva da gas an traoù barok e Kemper a trovar dro setu me lar gourremennoù da dut bro Kemperle amañ a chans vat. De don ben assembles, da zevel ar gevrediges, gevredigesman, l'arbre zo bet, you are tout, c'est l'arbre eus graet assembles. Ya met gant dalreges, o mont varok e pa perbla, ma bet pochub da lakat an nol a rea l'arbre var ar zevenadur e c'hant ar bro, assembles var do an dol, vid l'arbre assembles. Mais aux yeux vraiment avoir une tolérance neves, évite ar zevenadur. Braïs, hag evit ar brezhoneg da gentan, amañ e bro Kemper. Dre just meus poan da drugarekat, an nol ar grevedigezio an eus l'arbre d'assembles. A zo deuet a vout a da zevel an ti ar bro amañ. A evit mont pelloc'h a kreñvat pas ar zevenadur Braïs. Trugarez da re a zo pen an ti ar bro, Jean-Louis Jaouen, an eus kemert pen ar bureau, a skipailh ar bureau. Trugarez da Nicolas Morvan, prezant ar Gumuniez, Gumunioù evit e zekour. Hag a zo bet a taou a du evit mont barok evit ti ar bro. Trugarez evit da notre maire Kemperle, Alain Pennek, ad an tiker Kemperle, hag an eus kennet an timañ, pentimañ, dit a gevediges. Trugarez bras evit da Françoise Nigin, an eus graet kemen a labor, a zikoret da nim a tout a skipailh o dreze, labor Spompus. Hag a zo bet to a youl vat vid mont varok, trugarez ar Françoise. Setu, bon, nous avons la chance vat à Kevrediges, d'un ti ar bro Kemperle, a traoù varok evit ar sevenadur ar bro.